Námið sem ég sótti í opna háskólanum heitir vinnsla og greining gagna. Í starfi mínu hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu er þetta nám að nýtast mér mjög vel þar sem að greining gagna er mjög mikilvæg. Þá hef ég náð að kafa dýpra ofan í gögnin, skilja gögnin betur, veit ég hvað hægt að gera með gögnin, hvernig hægt að vinna með þau. Styrkleika námsins eru þeir að ég fekk góða innsýn inn í ýmis forrit, kerfi sem að vinna með gögn og gagnagreiningar, forritunarmál og það sýndi mér tækifærin sem eru í boði til þess að vinna með gögn og greina gögn. Og þetta hefur nýst mér alveg gífurlega vel í mínu starfi.